Li pa'nn mor brile. Li'nn mor, anfin, li inpe diferan. Li'nn mor probableman etrangle oubien inn droge e inn gagn bate, probableman. E apre, zot inn rod debaras so lekor, zot inn amenn li isi, e dan Telfair, zot inn bril so lekor, zot pa'nn resi bril li net. Ou kone, la, sa madam ki res laba la, linn pase, linn trouv de lipie, linn per, linn kriye, linn al lapolis. Bon. Me selman, bon, sa, li inpe orib, hein. Dapre lanket e temwagnaz di dokter Boolell, kontrerman a sa ki dokter, lapolis ti dir, li, li dir, ti ena inpe lafime dan so poumon. Donk, seki ve dir, li'nn mor, kan li ti bril li, li ti ankor vivan. E, me petet inkonsian, me li ti pe respire. Si li ti mor brile, ti pou ena pli boukou laswi e lafime dan so bann trase dan, ek so, tousala, ek so poumon, me ena enn tipe la, e selon dokter Boolell, li pa posib ki sa inn rant, li pa kapav lafime sigaret, oubien lafime la inn rant apre. Parski si ti mor, pa pou kapav rant. Savedir, avan lafime, avan li mor, li respire. Respire sa lafime la. Petet febleman. Donk, li ti vivan, petet li ti inkonsian, nou pa kone. Kan zot ti krwar li mor, oubien zot ti kone li pa mor. Bon, sa se koman. Mintnan, ki'nn fer sa? Sa, nou pa kone. Me nou gagn inpe indikasion, dimoun pe bliye avek afidavit Vishal Shibchurn. Vishal Shibchurn. Malerezman, bann la pe gard li dan prizon, DPP inn refer lapel pou sa agresion la, e pa bliye enn zafer. Kouma li fer so afidavit, bann la inn transfer li. Inn amenn li laba osi. Laba, Labastille. E laba, si ou pa solid, ou pa reste la, hein. Hein? 23 er, mo krwar, ou res andan. Zot inn pini li enn deziem fwa la, akoz li'nn dir sa. Me la, malerezman, la, li ti bizin sorti, mo krwar, zot pe fer lapel ankor. DPP. DPP. Bon, mwa, personelman, mo panse, ce dont on l'accuse là, c'est l'agression, ki grav, hein, l'agression et peut-être la séquestration de ce couple de kot ti reste laba la. Me, li inportan pou Krisnen, ki nou kone. Bon, mo espere la, li libere, tan mie. Mo espere li pou vinn de lavan, aster. La, li pa kapav bouze, li pa kapav zwenn zournalis, sirtou. Li dir, li pa kapav zwenn zournalis. E nou espere, biento, li koz ek enn zournalis ankor selman. Wi, me li donn enn deklarasion a Tariq, si mo pa tronp bien, wi, wi, Tariq. E osi Defi Media. Wi. Me ena enn laspe ki ou'nn presize, Naren, mo panse nou bizin revinn lor la, kan ou koz le medsin lezis. Fode pa nou bliye ki, alepok, premie otopsi ki fer, ki rapor nou ti gagne. Fode pa nou bliye osi, si ou ti kapav revinn lor la, petet, kan nou get medsin lezis, sa zour la ki ti sanze lopital, e li parante avek Yogita, petet si ou ti kapav, Li parante avek son Apana. Apana, wi, sorry. Wi, sa nou pa tro sir si ena enn lax ladan. Me tou seki nou sir, seki so otopsi pa ti tenir debout dan lanket zidisier. Antouka, premie lotopsi ki'nn fer. Premie lotopsi ki'nn fer par li, e li kontinie, sirkonstans dan lekel li fer lotopsi, li remet an kestion, parski sipoze se sa madam Janki Parsad ki ti bizin fer. Hein? Parsad Janki, sorry. Se li ki ti bizin fer, me zot met dokter Samassi lor la. Wi. E li konklir a enn edem pulmoner, e kouma dir bann gran medsin lezis, edem pulmoner, se pa, ou tann sa souvan, me parfwa se pa lakoz de lamor, se la konsekans de lamor. Enn lot zafer ki kre sa edem pulmoner la, wi. Donk, lotopsi la osi pa ti bon, e soz inn fer lamazistra, Vidya Manko Jugurnath. Vidya Jugurnath inn met, inn demont sa net. E mo rapel mem kan li ek lavoka du DPP, e, kouma apele lavoka la, mo bliye so nom. Reprezantan du DPP, non, pa ti Manaka, ti, non, non, non. Wi, anfin, non, wi, so nom taler. Li demann sa, li dir, mo rapel, li dir, se Azam Niroy. Azam Niroy, voilà. Ouais. Sorry, misie Azam Niroy ki vinn ziz. Enn ziz mintnan, ouais. Li dir, be, si mo konpran ou bien, misie Sunnasy, misie Kistnen, li met dife ar li, apre li asize, epi li leve, li al, mo krwar, chers bann zafer, remet dife dan kann toutotour, epi li asiz dan dife koumsa. Sa ti fer dimoun riye, bon, pa ti bizin riye, me si telman paret gro, sa ki bann la ti fer nou krwar. Donk, nou, dan Misie Moustas, nou kone inpe kouma deroule. Mister. Boukou zafer nou aprann avek Misie Moustas. Nou aprann ki, kan, kouma zot dir, fer letopsi, dir li mor, sipa li swiside, sipa li gagn are di ker, kouma Juliette, ki gagn swadizan are di ker, enn zenn om bien for, e nou al trouve, bon, tousala pa inportan, mintnan, kone. E letopsi inn mal fer, e lapolis osi, biensir, inn konklir pou swisid. E normalman, kan ou trouv enn dimoun mor, ou dir avan, c'est un murder. Avan ou trouve pa murder, ou dir li enn omisid. Avan ou trouve pa omisid, lerla ou anvizaz swisid. Ou pa dir pran swisid kan pena okenn kondision pou dir ki swisid, voilà. E mo panse ki sa lanket la, li plizier vole, Naren, ou pou dakor ar mwa ki, dan enn premie tan, nou bizin get sa bann responsab ki ti responsab de sa, kot inn fer premie letopsi. Me eski li pa donn ou linpresion ki sete tou enn mafia, kan ou get kouma zot finn konplote pou sanz medsin lezis, pou sanz rapor letopsi, pou dir kisannla kot bizin amenn li pou fer letopsi, ena tousala ki bizin osi pran an konsiderasion dan lanket, mo panse, non? Voilà, se kestion ki nou ti poze, kouma li mor, ki inn touy li. Mintnan, nou poz lakestion, poukwa? Ouais. Kifer inn touy li? Lerla nou pou kone, li mobiliz sa kantite resours la. Lapolis pa pe trouv, inn get lot kote, pa pe trouv nanye, kamera inn fini vire lot kote, kamera inn anpann, lapolis pa pe rapel, medsin lezis. Donk, li bizin mobiliz, fode sa lord la vinn de la. Mo pou rapel ou, dan Misie Moustas, e ler sa avoue Sonahori, li pe koz ek mo krwar Kenarian, li dir li, li bizin get the bigger picture. Li bizin, koumsi, protez lot. Ouais. Pa protez Yogida, ouais, e an protezan Yogida, Sawmynaden, ou protez le MSM, me li ve dir ki nou bizin protez enn lot dimoun. Yogida bizin aksepte met charge pou ki kapav protez bigger picture. Ouais, nou pa kone la, la nou pou kone aster. Ouais. Parski nou ti tann enn zafer avan, e sa, mo, mintnan, mo pou vinn lor kifer inn touy li. Le motif, le motif, les motifs, le mobile du crime, ouais. Ena plin, nou trouve dan lanket zidisier. Hein? Me enn zafer nou bizin presize, se ki lamazistra konklir pou dir ki bann kontra e ki'nn done pandan Covid e osi bann kontra finansie, li petet for probableman ki li a lorizinn de sa lasasina la. Wi. Li dir sa, parski kifer, li kone ki, li dir dayer, ki Kistnen inn menase, bon, bann la apel sa santaz, me li menase. Li dir bann la, mo pou revel zot bann zafer. E ki'nn arive la, la? Sa, mo'nn aprann, mwa, ler mo'nn al lor terin, koz ar dimoun. Li dir ki bann la servi li pou fer bann fos kontra, tender. Fos tender. Zot met so nom, zis pou fer boukou. Ou kone, zot met, kan ou fer soumission. So dirzans, oubien ou fer sa, ou met zis, ou bizin met de trwa dimoun omwin. Me li ti met so nom, sa kou pou fer boukou, li ti ranpli. Li vinn sot, sirtou li sot trwaziem, li sot segonn. Zame li sot premie. Me sa inn anmerd li. E dotan pli ki nou al aprann ki so madam osi pa'nn gagn travay 15 000 roupi. Finn gagn zis lor papie, li pa ti kone. Pa ti pe gagn kas la. Kas la, li pa ti pe gagne. Tousala, e ti enn lot zafer, mo dir de twa. Enn dimoun ti dir li al bril lakaz Ramnarain. Sa nou pou revinn lor la apre. Sa petet explik boukou zafer. Bon, petet ena plizier personn, ena omwin de personn ki ti anvi li touy li, e li met latet ansam. Parski se enn gro organizasion, sa. E lerla, apre, nou pou kone ki mobil, kifer inn touy li, nou pou kone sa komanditer. Nou pans pa le komanditer inn al touy sa zot mem. Nou tann dir, Yogida Sawmynaden, kan ti al get, li ti al get zis lekor. Sa ki'nn fatig li. Sa ki'nn rann li malad, li al get pret, ou tousala, ou mo se pa ki. pou tir sa, pou fer lapriyer, pou tir sa. Zis sa, li ena get sa lekor la. Sa ki fatige. Pa lefe ke lapersonn li mor, se pa, li get sa, sa pa ti bon. Me sa ki touye, se bann, probableman, kouma, so pa kone, kouma, sa pe dir, li donn sertin nom, ou, ikonpri Madam Fakoo. Dayer, Krishna amenn nou dan lot lamor. Se Madam Fakoo. Madam Fakoo. Efektivman, wi. Nou dir dernie fwa, nou va repet li. E lezotorite ont fer krwar ke se enn regleman de kont kominal. Hein, zot ti kapav met, fer dimoun krwar ki ena enn bagar Enn bagar kominal. Pou kouver enn lot zafer. Il sanm ke Madam Fakoo ti pe rod so kas, kouma nou tande dan Misie Moustak. E dan, pardon, lafidavit de Shipton. E li pa'nn et peye kom il fo, mo krwar 25 milion pou fer krim la, li peye an parti. Sa osi, zot kokin. Zot kokin ki sa osi. Li ankoler, li menase, e mo konn Madam Fakoo kouma li ete. Nou kone, tou dimoun konn li. Li inpe disanse, li menase for for li. La, bann la desann, li pe pa. Donk, Krishna nou amenn a Madam Fakoo. Madam Fakoo. E dayer, mo krwar mo ti ekrir alepok, kan li, kouma li mor, e mem enn neurolozis ti, mo krwar Dokter Modern, ti fer enn deklarasion ouvertman, li dir nou ki li pa posib ki sa boug la kouma li mor, dan bann kondision ki li mor. Donk, sa nou panse pou le premie travay du nouvo gouvernman. Sirtou le nouvo komiser de polis. Le nouvo komiser de polis, e le nouvo Premie Minis ki osi minis de Linterier, e tou dimoun, parski mo krwar tou dimoun ont les yeux braqués sur le gouvernement à ce propos. Sirtou, ou rann ou kont dan nimero 8. 8. Jugnauth gagn bate. E bann la dir nou avan, lonb de Kistnen plane touzour dan la sirkonskripsion nimero 8. E dimoun ti laba osi. Mwa, mo pa ti pe krwar. Mo dir, mwa, Jugnauth pou eli. Mwa, Jugnauth pou eli. Dayer, ou rapel, li ti pran Yogita Sawmynaden kom so campaign manager. Wi, apre li sanze. Se enn komik. Wi. Tou kom li, Sawmynaden koz bann zafer konnri. Li dir, par exanp, ou trouve la. L'homme à battre, l'homme, je suis l'homme à battre. Le nouveau gouvernement. Li fini dir la, pou enn nouvo gouvernman. Wi. Premie fer ane li fane kom, wi, li dir, ou dir, leskalad pa dakor. Sa ve dir li fini kone ena problem ekonomik. Wi. Donk, se enn aveu de tay ki, enn aveu de tay, wi, epi so manier fer, ek so, kouma li ete, ou kone so manier, epi, li ti rod agres mwa. Efektivman, wi. Dan parlman, plin parlman, lapolis pa fer li nanye. Bann la fer sa, bann la kasiet li, bann la, nou dir, me zot pa donn li tiket pou, akoz lafer Kistnen, me zot met li devan, devan. Met li campaign manager. Ler tou li disparet, dir li an kasiet dan parlman. Ou konpran la? Donk, seki mo pe dir ou, lafer Kistnen, donk, mem Jugnauth pa vini, fer, dan nimero 8, petet, lafer akoz de lafer Kistnen. Sa pou krwar premie dan latet dimoun. Me pou revenir o Premie Minis, lansien Premie Minis Narain, ou antan ki zournalis dinvestigasion, kan ou pe travay sa bann lanket la, kouma ou trouv lefe ki enn Premie Minis, so enn azan, inn desede, inn asasine, li mem pa al rann enn vizit lafami, li mem pa al rann vizit dan fineray, e li mem pa bouz le peti dwa pou gete kot lanket inn arive, pou fer enn presion, pou trouv le mertrie de Kistnen. Kouma ou interpret sa, ou? Se laprev ki, okontrer, zot ena kiksoz a se reprose. Fale mo dir ou enn zafer. Kistnen, anfet, ti pli pros ar Yogida. Ou kone ki Yogida pa'nn vinn lanterman. Li zis pase 5 minit, mo enn kamarad inn konte tou. Konbien minit inn reste? Konbien minit? Mo krwar mo met sa dan enn lartik, li dir mwa, li vini, li finn montre so figir, kouma dir, zot pe get le mor osi, li, hein, lekor la. Parski nou bizin get figir dimor. Li vini, li pe anvi kouma madam la trouv li, kouma li trouv li, li fonn, li ale. E sa boug la, toulezour li telefonn Kistnen. Kistnen. So madam la ti pran telefonn, rakonte. Toulezour. Parfwa li tann so bolom pe koze. Toulezour, gramatin, tanto, li dir, li telefonn li. Li mor, li vini, li montre, li ale. Samem sispe la. Samem paret sispe la. Ou konpran? Dayer, ler mwa, mo ti pe fer lanket, premie zour li mor, mo telefonn li aswar, kot li. Pou madam la? Non, mo telefonn Yogida. Yogida, wi. De L'Express. Ler mo telefonn li. Li dir mwa, kisannla la, hein? Kone, koze sir de li, li. Li pa konn li. Koze sir de li. Kisannla la? Mo pa konn li, hein? Mo pa konn li. E mo dir li, be, bos, Ou larzan sa. Li dir, ba, wey, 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 mo larzan. Mo fini kone, mem tout la. Petet bann zafer premie reaksion. Li deny, savedir premie fwa ki ou koz ar li, li deny ki li pa konn. Li pa konn li. Li pa dir la, li dir, ah, ok, ou kone mo ena enn larzan, mo pa rapel. Me telman li sir de li, ler li koze, parey kouma so Premie Minis, li met li dan trou. Me sa bann ti zafer la, sa ki fer moun gagn dout sa. Kouma fer tou dimoun ki ase, ena lozik, sa kouma gagn dout. E mo telefonn enn lot temwin ki res pre laba, li dir, koz de koze ar mwa. Li dir mwa, non, mo koz ar ou la. Apre, mo gagn linpresion, madam, li met presion. Pa koze. Apre, li dir mwa, non, li pa finn kontan, non, li pa ti zwenn Kistnen lave. Non, li pa ti bwar ansam. Non. Me tousala, se bann zafer ki zot pa'nn konn organize. Hein, vedir tou letan, bon, zot pa gagn letan osi organize, me ou rapel Premie Minis osi, kouma li dir, li fer lanket li. Li plis ki soz, li, kouma apele, Scotland Yard. Scotland Yard. Li plis ki tou, li fer lanket, li trouve korek dimoun. Konplo. Rapel sa. Wey. Wey. Li dir konplo lopozision. Dimoun rapel sa. Wey. Li dir, mo pa trouv nanye. Hein, tou sa bann zafer la montre dimoun ki vremem zot pe rod kasiet kiksoz, ki zot pe fer enn cover up. Ou konpran? Vwala. E la, kan nou get tou sa bann zafer la, Naren, ou personelman, ki zafer ki pli sok ou dan ou bann investigasion ki ou fer lor lanket Kistnen? Ki paret flagran, me, bon, nou pa pou dir linaksion de zotorite, parski ziska ler zordi, nou pa kone mem kisannla inn touy li. Si lapolis ti anvi kone, li ti kapav kone, me li paret ki ena enn lame invizib par deryer ki inn kontrol partou. E kouma mo dir ou, ou personelman, ki bann zafer ki ladan, dan ou period kan ou pe investigate, parski seki nou konpran bien, ou ti al sur le lieu du crime, ou ti al fer enn vizit, e ki bann zafer ki petet ladan, i sok ou? Se pa linaksion de zotorite, se plito laksion. Se pa laksion ki zot pran. Mo ti dir sa dernie fwa, mo pou revini, fwa zot met presion lor mwa, atraver enn koleg zournalis, pou dir mwa poz sa, e pou vinn larg mwa bann fos tiyo atraver mo sef, ki dir mwa se Koumada, se pa Yogida. Sa bann zafer la, mwa, Rod telegid ou, met ou lor enn lot lapis, kouma dir la. Mwa, mo kone, mo pe latet dir, mwa. Kan ou dir mwa, ala, mo konpran, mo dir, non, ou bizin Ou bizin, ou fouy li de tout fason, ou fouy li, be, se sa bann zafer tantativ la, donk, ki mo trouve, kouma dir, enn bel organizasion deryer, pou kouver, pou kouver, kouma dir. Wey, la, enn serten tan, mo trouve pa kapav, lerla, mo apel, kouma mo dir ou, Bruno Lorette, Tilak Gary, e evantielman, Rama Valayden, ki zot enn gro group, zot vini, la inn grandi, pa'nn kapav anpes zot fer sa ki bizin fer. Alor, si nou konpran bien, se ou ki insinie lademars pou regroup tou sa bann avoka la, pou travay lor dosie la, reelman? Mo telefonn Bruno Lorette, epi mo dir li koz Tilak Gary, mo ti konn Tilak Gary dayer, mo dir li, me koz ar li, Bruno Lorette, ti fek fer sa lagran mars dan Port-Louis la. Dan Port-Louis. Ti enn dimoun ki bien, dimoun ekoute. Wey. Li dir mwa korek, li donn koudme tou. Lerla, mo koz, so li apel mwa, Tilak Gary. Mo koz ar li, mo dir li, li dir mwa, enn anket zidisier. Lerla, li dir mwa, wey, korek. Li pou ed madam la. Fer enn landime ou de zour apre, li dir mwa, Rama pe rant ladan. Fer lobzeksion, mo dir, non, pena okenn obzeksion, okontrer, se bon. E la, zot inn regroupe, lerla, ena Boutari, ena bann lezot avoka ki vini, e apre, Rosi Badin, li depann Koumada, me li vinn dan sa group la, ki kree enn for presion, ki le gouvernman, ki tande inpe kouma zot rod, apre, inflians, inflians. E atak sa bann avoka la. E kouma, donk, mo mem tande enn fwa, mo pe rapel sa lot fwa la, kan mo ti al lor terin, mo ti pe get rod sa bann tras la, soz la. Ti inpe tar, ti inpe ant, kone kouma dir an franse, ant sien e lou, inpe sonb. Sonb, wey. Pi apre, mo zwenn enn boug, li dir mwa, to kone, nou trouv enn gard kor Yogida pe get nou de lwin. Mo kapav dir sa la, se le mem minis ki ti met mwa sir lapis, hein, se sa gard. Li dir mwa, pi li pas laba, li trouv la pe gete. So latet raze, li pe get nou de lwin. Li pa dir mwa sa, li dir mwa apre. Apre, li dir mwa, mo dir, li ti pe vey nou alor. Li dir mwa, wi, ti pe vey zot de lwin. E li pase dan loto, li trouve. Li pe gete ki zot pe fer. Wi, li depi kot Feeling Moka, li pe kasiet, li krwar li pe kasiet, li krwar dan bann film komik, krwar pe kasiet, li pe trouv tou deryer. Me isi pa deryer, ou pe trouv tou. Wi. Isi, ou pa pe trouv. Me la, enn sel kestion ki nou bizin poze, si ou pena nanye a fer, kifer ou pe vey dimoun ki pe al fer laba? Donk, nou pa kone kisannla inn fer krim la, si lapolis inn pran bann, e parfwa, sertin fwa, nou ti panse se ena bann polisie mem ki ti aktif dan le meurtre, ou zot inn fasilit li, parski normalman lapolis pa sal zot lame ek sa. Amwin ena bann, hein, ena bann sadik ki fer li, me zot fer bann, par exanp, dan prizon, zot fer bann prizonie touye enn lot dimoun. Fo zot touye. Pa zot ki pou touye. Pa li gagn enn zour, gagn soz murder isi, zot pou fer enn lot dimoun touye, me zot la, zot pou kouver tou, ferm partou, lafnet, laport, e fos lanket. Donk, se enn zafer ki pouri net, se mem kouma nou ti pe dir dernie fwa. E lapolis, se enn sertenn soz, enn sertenn fraternite. Nou gagn sok, nou tann dir Jaga inn zis transfer. Si ou inn zis transfer, e misie Jaga, li mem permet pran so konze. Li pran la, li an vakans, li an vakans. Li an vakans, wi. Hein? Alor, se dimoun kokin Alexis, met li dan prizon tanto. Me ki arive? Li fer, zot fer cover, zot met, zot sot kot dimoun. Zistis a de vites, nou kapav dir. Ah, me pli grav ki sa, hein. Me nou pou revinn lor lapolis enn ti moman, Naren. Ou finn koz enn parti inportan dan sa lepizod la, se lanket zidisier. Ou enn zordi, mwa, mo pe aprann ki petet se ou ki ramenn sa bann avoka la pou reklam enn lanket zidisier, alor ki nou, tou dimoun ti panse ki se Avengers ki amenn lanket zidisier. Zordi, nou aprann ki se ou, antan ki zournalis, ki fer lademars pou ki reklam enn lanket zidisier atraver sa bann avoka la. Nou vinn dan lanket zidisier, aster, nou finn tann dan Moustass Leaks, kot pe rod, le Premie Minis pe rod inflians lamazistra par rapor a enn dimoun ki pros dan MSM. Eski sa, se pa enn lot prev ki ti ena koz zafer pou kouver? Vwala, se pa mem pa enn indis, se enn prev. Se enn prev. Bizin li trap sa lot boug ki li pe koze la, ou kone kisannla mo pe dir ou. Efektivman. Trap li, dir li eski vre li koze. Be sa li grav ankor la. Be, au fur et à mesure ki pou avanse, bann ka, mem Premie Minis, et cetera, zot ka pe agrave terib la. Parski si nou ramenn seki nou tande dan Moustass Leaks, ki korobor avek sertenn zafer, li, e petet, bon, probableman, lonk de lamazistra pa ti ena okenn mainmiz. Inflians, li fer krwar, nou pa kone, me ti ena tantativ d'inflians de la par du Premie Minis. Du Premie Minis. Hein? Petet li seye, lamazistra la teni bon, hein. Me nou bizin salie kanmem, salie lakouraz ki li ena. Nou rapel, li ti pe fer fas parfwa, pe bann avoka de bann temwin, nou pa dir akize, se temwin alepok, bann avoka la, ena bann senior counsel tou, me li tenir tet ar zot. Non selman li ena kouraz, me li intelizan, sa nou bizin salie. E sa madam la, dayer, mo krwar nou lagazet, L'Express, alepok, ti met li, mo krwar, personnalité de l'année. De l'année. Wi, wi. Ki ti bien merite, efektivman, par rapor a tou bann kes ki nou trouve, par rapor a tou bann presion ki nou trouve, me osi par rapor bann findings ki nou trouve dan lanket zidisier, kot nou al dekouver ki li dir, an rezime, ki petet sa bann kontra finansie, sa bann skandal finansie la, se enn de bann motif de sa krim la, enn de bann mobil de sa krim la. Kan nou revinn lor sa bann skandal finansie la, Naren, la nou al dekouver enn lot etap de skandal, savedir bann skandal pandan Covid. E la, mo pou les ou petet vinn rakont nou, dan lanket zidisier, ki bann nouvo eleman, ki bann eleman ki nou dekouver kot ena bann lot skandal. Wi. Donk, lafer Kistnen la, li enn vre milfey, hein. Donk, e la, ou tire, ou rise, ou rise, depi la, li vini. Pli li vini. Long laliann. E apar mazistra, nou bizin pa bliye le rol de Azam Niwa. Prosekiter d'Azam Niwa, wi, Azam Niwa, le reprezantan du DPP. Ki bien amenn sa lanket la, e li osi, san per, san okenn faver, mo panse, kouma nou tann bann, tou misie Lik, misie Moustas. Moustas. E sirman, a sertin moman, zot gagn anvi inflians li, parski si lapouswit pa fer so travay bien, tou kes perdi. Dan le sistem morisien, se pa kom le sistem franse. Si lapouswit pa fer so travay kouma bizin, e mazistra pa pou kapav dir tro. Dan lanket zidisier? Se la poursuite de prouve ki, efektivman, ena kiksoz. Wi, wi. Donk, nou bizin salie li. Bon, sa ki ou ti pe, ou lakestion, sete ke, bann skandal ki nou dekouver Covid, pandan Covid, pandan kontra. Wi. Kouma ti pe donn kontra? Sa nou gagn ti lafin dan nou, apre nou dekouver lezot. Zot profit di Covid. Covid, pou zot, kouma dir Rosi Badin, se ti enn lakoup. Covid bez kas. Covid bez kas. Covid bez kas. Pou zot, le maler de bann dimoun, se pou zot boner sa, zot fer kas. Zot profite, akoz swadizan tou dimoun ena enn problem Covid, zot pa'nn fer tender. Lerla, inn donn kontra pou netwaye e pou dezinfekte swadizan, e mem lezot kontra tou inn done lerla. Inn form bann konpagni. Pandan Covid, nou fek aprann la finn ena bann konpagni. E fer enn kamarad gramatin ki dir mwa, registrar of company, ti form bann konpagni, epi inn ferm li, pou dimoun pa kone, sa ki pa gagn drwa, ki bizin paret, ki bizin pa disparet. Ou konpran? Inn fer boukou sa bann zafer la. Lerla nou trouve sa zafer kontra la. Avan lamor Christine, si nou ti kone. Hein? Me la, nou dekouver kouma zot maniganse pou gagn kontra. Setadir, mem si ena soz, fer tender, kouma zot bypass li, kouma zot done. E vwala. E nou pa pe koz bann kontra 1 milion, 2 milion roupi la, nou pe koz bann kontra de 500 milion, et cetera. Wi, ti ena boukou, boukou mem plis. Sirtou kouma zot servi STC. Zot servi STC, zot dir konbien pei Indien. Zot STC, li tire li. Par kont, si Trezor ki ti pou peye. Ti pou ena plis kontrol. Sa enn lot prosedir, hein. Wi. Ekout mwa bien. Sa pas par PS, azan, plizier dimoun, hein. La, zot servi enn lespri. Bann lespri bien kalkile sa. Hein, kan zot desid pou met Covid la, zot fini kalkil sa la, zot. Parski sa la premedite la. Zot fer STC pey Indien. Me lakomann, se Minister Lasante. Minister Lasante, li, li pas komann, tou deside selman dan High Powered Committee. Nou kone sa. High Powered Committee, prezide par Pravind Kumar Jugnauth. Wi. Pa'nn gard okenn kont randi, pa'nn gard okenn prose-verbal, se li ki deside. Ler ti pe koz sa laba, nou trouve pa kapav kone kisannla dir wi, aste tan, Molnupiravir, sa, pa pe trouve, me alafin, nou Pena minutes of proceeding. Pena. Nou pou kone aster, hein, sirman, mo espere, parski tou dimoun pe atann sa gouvernman la, lor la, la. Kifer ena aster, kisannla inn desid sa? Zot pa kapav dir Konsey de Minis, ti ena High Powered Committee. High Powered Committee ti prezide par le Premie Minis. Si li dir li pa kone, savedir vremem, li pa ti pe diriz pei la. Ti ena lot dimoun ki ti pe dirize. Swa Kobita, swa enn lot dimoun ankor. Pa pou kapav dir la. Donk, nou trouv sa bann, sa. Lerla apre, nou trouv bann lezot zafer. Par exanp, dan nimero 8, mem, Aktivite, mo rapel ou, ena enn konseye MSM dayer, ki apel Kishore Ramkelawan, ki mo konn bien dayer, nou ti travay labank ansam. Kishore Ramkelawan, enn bo zour, li desid pou devwal tou, li fer enn konferans de pres. Pou kapav dir ou, li pa per, hein. Li, bon, bann la dir li, me tansion to vini kouma. Parski si sa apre Christine, tansion to vini Christine, li dir, mo promne. Li asize, li dir kouma fer fos, sirtou pou drin, kouma fer drin kot pa bizin fer drin. Ou kone, zot met drin dan larivier, ou kone larivier, betonn larivier. Wi, ou trouve, polisie. Wi. Dan kartie militer, ena plas dan larivier, zot met beton ladan. Ena plas, zot met drin, delo la res an plas, li pa ale. Li zis tank plis met beton, plis gagn kas. Sa, se enn zafer extraordiner. Mo mem rapel, Pierre Moussef, enn an apre, li dir mwa, Naren, tu as pu avoir des nouvelles de Kishore? Je suis un peu inquiet pour lui. On ne l'entend pas. Mo dir li, wi, wi, wi. Mo al get li la, li ankor la, li dir mwa, atansion, li pa vivan. La, nou al dekouver sa, nou al dekouver boukou zafer apre, ou kone, ena boukou skandal. Donk, sa gouvernman la, nek inn pans zis servi maler dimoun, ou alor dir ou pou amelior nou lavi. E me o final, zis pou gagn komision, pou gagn kas. Mo espere ou tann Navin Ramgoolam dir, mo krwar yer dan Radio Plus, ki soz dir li, Christine dir li, zot ti pou pran komision ziska 50 %. Savedir lamwatie. Lamwatie, lamwatie. Lamwatie. Savedir pa 10 %, 50 %. zot ti pe pran. Ou trouve la? Savedir si ou gagn kontra 5 milion, 2,5 milion al pou zot, alor. Ou bizin gete kouma pou fer. Si mo krwar ti gagn de kontra koumsa pou repar 3, 4, 5 milion, wi. Telman li bizin donn bann la zot par. Li pa gagn res nanye, li pa gagn nanye. Li pa res nanye, li vinn mizer. Wi. Wi, ou konpran? Sa, donk, nou al trouv tou sa bann, mo mem rapel, alor, Kishore, pou revinn lor Kishore Ramkalawan, li dir, zot pa interese amelior lavi kotidienn dezabitan. Se pa enn bisto pe gagn lapli, se pa dan bazar, ler pe kwi, lafime la pe res ar zot mem. Li dir, non, non. Sa ki pou gagn sa? Zot interese gro kontra pou gagn gro komision. Donk, sa sorti de Ramkalawan ki nou bizin salie li si li pa per, li permet nou trouv enn zafer, malerezman, dimoun pa sa, li explik nou sa mekanism la, pourtan li dir mem MSM, hein. Me li pa per, nou trouve sa organizasion Bezkas la. E la, kan nou koz vole Kistnen Narayan, mo panse ki lapolis ena enn gro par a zwe, kouma ou dir, le dokter Navin Ramgoolam inn dir ki li pou amenn bann anketer etranze pou fer lalimier lor sa zafer la. E si nou bizin pran li lor vole, ou panse ena enn vole murder, enn vole koripsion, ki bizin departaze par rapor a bann anket ki bizin fer? Wi, bizin fer toulede, petet, mem polisie pou kapav fer, parski li inpe lie, kouma mo dir ou, pou akoz le mobil, le mobil va mener à la personne qui a commandité, et cetera. Mo panse toulede pou relie. Mo panse la ou get fim, ou trouve, bann la rod mobil, lerla kone kisannla, sirman li pran sa. Me la pou kone kisannla pou touye, li fer sa, lerla petet FCC bizin pran le rele. Pou al deep down. E oubien bann kontra ki nou trouve, anmemtan, li kapav koumans fer so, pa sa FCC aster la, hein. Mem sa boug Bikari la inn ale. Wi. Sa bann anketer la, sorry, hein. Ena, mo krwar ena fom sink fel ladan. Mo pa kone, me zot pa konpetan, e zot kapav al gagn brab, zot si, zot ferm labous, ferm lizie. Ou pa fer konfians bann, Non, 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 mo kone inpe, mo kone inpe sa bann la, kapav ena inpe ki korek, me mo trouv bann de let anonim pe sorti, me zot tou inn finn pouri par le sistem. Kan ou sef mem pe fer parey, dizon dan lapres mem, si ou direkter, enn lexanp, hein, ou direkter mem pouritir. Me zournalis la, si ou fer parey, li pou al telefonn enn dimoun, li pou dir li, mo pe ekrir lor twa la. Ki pou kapav fer? Ler boug la ti pe vinn manze tanto, e donn twa. Li pa pou fer. Pa ekrir, wi. Ou kone, kouma dir, so pouri par latet mem sa. Parey, lapolis ti parey. Ou konpran la? Sa mem mo panse, Ramgoolam petet li kone ki fer, sa soz ki ena ant lapolis la, petet pa pou permet konn laverite. Li prefer al get a letranze. Donk, anmemtan, mo pe dir ou, pou fer lanket sur le meurtre, pou fer lanket sur limobil, e anmemtan, nou pou kone kisannla fer komanditer, epi lerla, epi sa, li ete kouma bann kas la inn ale. Bizin kone, pa zis blansiman larzan la. Bizin ankete lor koripsion. Wi. Parski public funds, nou pe koz lamone piblik la, nou pe koz public funds. Petet ou kone, li kapav fer boukou lanket lor blansiman, li. Li pa fer lor koripsion. Li pa fouti. Sorry lexpresion, li pa fouti. Li pa kapav, oubien zot koronpi, zot fer li lor vole blansiman. Ki sa ve dir sa? Ou gagn enn bribe, dizon, hein, lexanp, ou gagn enn bribe, Jasmine, de 1 million. Hein? Se enn koripsion. Ou fer, se pa, enn konfli dintere oubien enn ka de koripsion, vreman, tou sinpleman. Zot pa kapav prouv sa, zot pa fouti. Ki zot fer la? Zot al trap sa kote, zot al kone moun servi sa kas la, dan kont, ou al trouve 1 milion, si ou ena sa, ou pa servi kas. Si ou al trouve ou pey enn dimoun, se pa ki, lerla zot, ou al explike kot sa larzan la sorti. Source of fund, kot, wi, kot me blansiman la, li, so penn pa pou osi grav ki koripsion. Ki koripsion, efektivman. Wi, ou konpran? Se koumsa ki so, me nou, alor ki, de le depar, se bizin anket lor koripsion, zot pou ris li lor blansiman larzan. Wi, lor blansiman larzan, apre, si ena apart koripsion, si ena so, me ena osi frod osi, hein. Sa, se touzour dir, bizin ena, mo krwar, dayer, mo tann Boolell pe dir sa, pou ranplas FCC, pou fer li vinn fraud office. Serious fraud office. Serious fraud office, wi. Fer ena frod osi. Ekout mwa, mo explik ou enn kou bien. Koripsion, kan ou pe donn enn dimoun, apre, ena konkision osi, hein, mo pa pou koz konkision, wi, e ou donn ou kas pou fer enn zafer. Pou fer enn zafer, wi. Me ou pou gagn zafer an retour. Kouma kokin ou mem. Ale, ale, mo dir ou, par exanp, Silver Bank. Wi. Bann la inn detourn larzan. Wi. Zisteman, nou vinn lor frod, li bon ou lev sa. La, nou koz enn parti lor koripsion, lor bann dilapidasion de bann fon piblik ki'nn fer dan lafer Kistnen, efektivman, lor murder, ki bizin enn lanket par lapolis, e osi lor laspe vole kontra la. Me ena enn lot zafer, la nou pe koz koripsion, kouma ou dir, Naren, ena enn lot vole ki apel efektivman frod. kan nou pe koz frod, savedir nou pe dir bann detournman de fon, de bann fon piblik. E la, nou ena enn deziem vole ki nou rantre, efektivman, nou koze, se la fameuse Silver Bank. Si ou ti kapav net explik nou, fer enn ti rezime, kouma Silver Bank retrouv li a Moris, kouma li monte, e par laswit, ki bann dimoun ki ti deryer Silver Bank e ki'nn arive avek Silver Bank zordi. Wi. Pou fer latranzision, mo panse nou koz, plito mo fer MIC avan. MIC, si ou le, parski nou kapav. Kifer mo pe dir nou koz MIC avan? MIC inn fer zisteman akoz Covid, sous le prétexte du Covid. Efektivman. Pou vinn an ed a bann konpagni ki an difikilte. Sa la, ou trouv Pravind Jugnauth ti dir, nou sov bann konpagni, nou sov lavi dimoun. Pa kone konbien ti pou mor sa. Sa lot deba sa, hein. Zot inn servi sa bann zafer la mem la. E Covid, menas, malad, dimoun mor. Dayer, mo espere nou pou gagn rapor lor dialize. Dialize. Kitfwa nou pou trouve zot mor, mo pa pe sa, me kitfwa nou pou trouve zot mor petet plis par mank de swin. Petet par bann move swin ki par Covid. Hein? Donk, kit, ankor enn fwa, sa la enn gro frod de grande envergure ki fer sa. Inn servi Covid pou met an plas enn fon pou kre larzan from nowhere, 80 milion, mo krwar, e petet plis osi, pou inprim larzan, swadizan pou booste lekonomi. Inn kre sa fon la. Aster sa bann kas la ki'nn fer, inn pret bann konpagni prive, bon, sertin ti bizin gagne, bann lotel, zot ferme. E dayer, mo krwar ti pe ranbours lapey. Kitfwa pa ti bizin donn zot sa. Inn donn zot sa. Sipa inn donn, inn gagn par miliar, zot pey lintere zis, mo krwar 3%, 3%. 3%, 3%. Alor, lintere 7%. 7%, li fix, hein. Sa enn krim, sa. Sa bann konpagni la pe fer telman profi aster, hein, ki sa larzan la pe servi zot kom fon de kes. Savedir zot pa pe bizin pran lakas ek labank pou pey 7%. Zot pe fer enn extra windfall gain. Me aster sa, se enn detournman ki'nn fer, ler inn swazir sa bann konpagni la. Aster, me ena konpagni de koripsion osi, kouma taler nou pou koz Silver Bank ek bann lezot konpagni. Ena koripsion osi, parski, ou kone, kan ou donn enn konpagni larzan, an retour, bann la bizin atann kiksoz. Definitivman. Kan ou trouv bann la asiz pe koze, pe dir nou net sa, hein, lerla ou trouv li pe koze ek tel laba. Sa, definitivman. E donk, il y a eu frod e koripsion osi ki akonpagn li. MIC, la, mo'nn al aprann enn zafer extraordiner. Petet la, mo bizin dir, nou konn la mafia de la terre. Hein? Mwa, mo kapav dir ou, existe enn mafia imobilier e finansier. Dan Moris. Dan Moris. Avek a sa tet, bann boug kouma Padayachy. E lakwizinn osi, Jugnauth deryer li, Jugnauth toler li, li nek fer ramas kas li. Korek? Me pa pou nanye, nou ti dir li apel le trezorier du MSM. Le trezorier du MSM. Mo donn ou enn ka. Ena enn boug, so de ou, li vini, mo dir ou pli tar, ou pou kone kisannla sa. Enn etranze, nek mo apel li Georges. Zot konn li Georges. Non fiktif, Georges. Non, so non. Wi, so non, so prenon, Georges. Ok. Li vini, li sanse li vinn investi dan Moris, li. Konpran mwa bien. Li inpe konplike, mo pou fer ou konpran. Li vinn investi, li. Ou dir kontan, korek. Etranze pe amenn larzan. Li vinn investi. Sa mem Padayachy oubien Jugnauth pa dir nou gagn FDI, sa mem foreign investment. Be larzan pe vini. Larzan pe vini. Boug la pa amenn larzan, li. Li enn investiser. Apel li investiser. Me selman li pa amenn larzan pou investi. Se enn investiser san investisman. Ou pou trouve dan sa ka la, se enn dimoun ki gagn later, enn terin Leta pie dan lo, pou fer enn lotel, me ki pa'nn fer lotel. Ena enn kontrakter ki pros ek Padayachy, ankor enn fwa, ki gagn kas pou ranz lotel, me ki pa ranz lotel. Non, non, pena. Mo pou dir ou plis. Li al pran. Kan ou dir nou, inn gagn kas, inn gagn kas avek MIC. MIC ek labank la. Ok, ok. Atann, avan labank la. Wi. Ou kone la, State Bank, MauBank, Labank Deta, sa, tou bann labank Deta. Non, sa, se pou dir ATM bann misie la, gouvernman la. Padayachy exers enn inflians direk sir bann la. Ena enn, mo krwar inn malad tou, mo trouv Ratan, sa boug la. E enn boug inn ekrir la, ki misie la inn malad tou. Enn boug ki ti siez dan board State Bank. SBM, wi. Wi. E donk, ki li fer? Li pena nanye, li. Li vinn Moris, koumsa mem. Li inn tourne. Swadizan li ris, li dir, otan mo rakont enn lot zafer la. Li vinn Moris, li gagn terin. Pie dan lo. Enn kado, a. Selman, ou sa pey lwaye, ou pey bay 16 milion par an. Sa osi li pa peye. 2 an, 2 an osi li pa peye. Li bizin pey noter osi, a. Sa osi li pena kas la, li dwa. Li bizin pey RDA pou fer sime. Sa osi li dwa. Sa RDA fini ranze. Li bizin pey bann ti administrasion, bann ti dimoun, sa osi li pena. Non, li pena. Me ki kapav apel sa investiser, misie Padayachy, ki ti pe koze, kan koze, apre dan lagazet, mete, li souri, li pe fer sourir, li pe koze. Kouma dir, li ena later, li. Hein? Sa apel investiser, li pena nanye, li touni. E li gagn kas, li gagn kas avek MRC. Li gagn kas ek State Bank. Ekout mwa bien. Sa ki ekonomis pou konpran. Ki sekirite State Bank pran? Le terin la mem. Sa terin gouvernman la. Gouvernman la. Wi. Terin la, valer miltipliye la. Atann, mo pou explik ou enn lot zafer la. Aster touzour kan ou donn kas, fode koumans ranz proze la. Bann ki bankie, bann ki kontab, bann dimoun ki konpran sa, ki ladan, kone sa. Labank pa pran ou kas san nanye. Kan ou ranz ou lakaz, Jasmine, si ou pran housing loan, labank donn ou kas brit? Non. Li al gete kot ou arive. Enzenierin la vini sa kou. Li vinn gete kot ou arive la, lao la. Apre li, la, to gagn disbursement, wi. Pena ase kas, bien sagrin. To kas inn fini, debrouy twa, dimann to fami kas, pa pou donn twa. Sa semenn zot vinn kot ou. Sa la non. Tann dir Padayachy met presion lor sa boug Soundoram, mo pa kone kouma li apele. Inn fer de kes, de kes larzan la. De kes, debours 180 milion roupi. Dan SBM. Wi, SBM done, tire done. Sa, li pa pou peye pou sa. Savedir, ou pe dir nou la, Naren, zordi, enn dimoun sorti aletranze, li vini, li pena enn sou li. Non, li gagn, li vinn dan Moris kom enn investiser, Moris, so labank donn li kas, 180 milion roupi pou ranz lotel. Li pa ranz lotel, li pa pey nanye, me kot kas la inn ale? Atann, pankor fini la, li gagn terin, oubliye dir. Li gagn terin kado la, enn gran terin, 25 arpan. A bay. Atann. Aster labank la, enn manager dir, be, enzenierin pa tcheke nanye, si ranze. Li pa trouv okenn rapor. Me li, enn zour, kan li pran so loto, li pe ale, li ena dan lwes, mo krwar, li dir, li rant enn kou, lot, mo kapav dir ou, dan lwes, kot ke, so, Kedik, Salit Kedik. Li rantre tou lerb. Ena bann, sa bann lespes pintad sovaz la, ou kone? Ena bann pintad sovaz, me manz pwase ankor. Ou konpran? Li dir, be, ki arive sa? Bann, non, li pa fer. Lerla, li al konpran kisannla met presion, se le minis de Finans. Lerla, li dir, non, bizin gagn kas, arive, arive, li dir, bizin rann mo kas. Dir sa boug la rann sa kas la. Retourn sa kas la vit. Kouma li al dir sa, bann la tir li. Ranplase bann lot dimoun. Tir li depi dan labank. Wi, wi, tir li, tir li, non, tir li, ki so pozision li ete la, met li dan kwin. Ok. Lerla, kwa ki arive? Boug la, soz pa ferm la. Li bizin rann sa kas la, la ki li fer? Kot li pa gagn kas, li tourne kouma mo dir ou. Li pa, kot li pa gagn kas, kwa ki li fer? Li vann terin la? Non. Li al rod kas ek MIC. Ankor. Le 4 oktob, zour gramatin, Pravind Jugnauth pe anons disolision Lasanble. Le mem zour, le swar, Padayachy inn fer, parski li ki deryer li, hein, li dir boug la demann kas MIC. Ou kone konbien li demande? 595 milion. Atann. Ki li dir sa kou la? Li dir, bizin rann State Bank. Pran loan, pran enn lot loan la. State Bank dir, hein? Li dir, non, be, aste konpagni la net, kouma dir. Zot pe bizin pe gagn presion. Bizin rann, dir non, dir MIC aste konpagni la net. MIC dir, ki mo pou aste 595 milion, enn terin ki vo zero, aster la ki li pe, akoz ou proze. Nou evalie li sa pri la, mo ti kapav gagn terin vak, mo, enn terin de Leta, mo osi. E State Bank dir, non, sa pa non. Rezet sa. Atann, mo pou fer ou riye ankor la. Ladan, dan so bann det ki li ena, sa enn espes investiser ki apel Zoz la, la. Li ena enn det 80 milion. Ou krwar ki ete sa? Li dir li bizin pey bann peser. Li dir li bizin donn bann peser 8 milion, 8 milion, sorry, 8 milion. 8 milion. Li bizin donn bann peser pou bann dega ki li pou fer, donk bann la pa pou al lapes laba. Li dir li donn zot 8 milion. Li fer let tou, mo trouv let la tou. Dir, nou bann zafer CSR, nou get dimoun, nou get lanvironnman, nou pa pou les dimoun, kouma dir, viktim, nou, nou ena enn responsabilite sosial. Me pa ek nou, so kas. Ek nou kas. Ek nou kas, ek kas MIC. Ou kone konbien li donn bann peser la? Dan 8 milion? 80 000 roupi. Savedir 10 fwa mwins. Li donn zis 80 000 roupi bann sa. Donk, li revinn MIC la. Li dir, sa kout la, bann la ti dir non, pa pou kapav. Li, kelke zour apre, li sanze. Li sanze, non, deziem kout la, 4 oktob la, li sanze. Li dir, sa kout la, li pa pe dir pou pran, li pa pe dir MIC aste proze la, parski zot kone dife la ou zot la, hein. Zot pe santi, ou, malgre tou, zot pe riye, gran, gran riye, pe dir zot pe gagne. Zot pe kone zot pe perdi gouvernman. E lot zafer ki inn arive ankor, mo pou dir ou la. Ki zot fer? Li fer enn deziem demann a MIC. Set fwa la, ki li dir? Li pa dir 580, li dir zis 425 milion. Ki pou fer? Li dir pou mo fer debt refinancing, pou pey det. Ou deza trouve sa, refinans bann det. Jasmine, MIC donn kas pou ranbours det. Ki det? So det, li dwa State Bank. Atann, lot pli komik la. Li dwa State Bank, li bizin pey so peser, ki li kokin, li kokin peser osi la, hein. Li bizin pey so noter. Ek parti, epi ladan, sa ki le pli inportan dedan la, li bizin pey kontrakter 240 milion. Le kontrakter, ou pou kone, li pros ek Padayachy li. Ah, tou enn sel la. Enn promoter, wi, enn sel, ek enn zournalis. Zot trwa ansam sa. Savedir, li servi enn kote Lagazet pou fer sa, mo rakont ou lor la ki arive la. Donk, sa trwa la ansam, li a dimann, zot dimann MIC, tou sa kas la, ek 240 milion inkli dedan, donk, apepre 425 milion, pou rann det. Ki inn arive aster, pa grav. Dan MIC. Bann la dir, bon, kapav donn li, me ki sa sekirite la, sa later la ki nou pou fer? Mo pran sa later MIC, mo pran lotel, mo sa vann li ek lot dimoun. Fer lot dimoun pou aste later 425 milion. Li pou dir, be, plito mo dimann gouvernman, donn mwa enn lot later. Se pa cancel sa bay la. MIC dir non. Bann la dir li, donn lot garanti. To ena trwa lotel ankor, ena ankor trwa lotel Moris. Pa kone la, sel fouye la. Boukou milion pou trouve. Sa, ou kone kifer Morisien pe vinn mizer la. Ou trouv Morisien kouma pe fouy dan poubel, ou trouv bann, ou va konpran kouma Morisien vinn mizer la. Bann la dir li non. Pa pou kapav done, me bizin pran garanti lor to bann sister company, to ena ankor trwa lotel. Ankor dan sa rekomandasion la. Zot dir li, bizin done sa, Investment Committee dir sa, hein. Dir to bizin donn garanti, parski si to pa peye, nou pa pran later vag nou, ek to bann permi, bann papie sa. Sa nou mem nou kapav gagne sa, dan gouvernman. To pran garanti laba, to bann lezot lotel. Misie Jitendra Bissessar, li ki, ler mo'nn telefonn li, li al raport mwa, li dir mo'nn telefonn li, ler mo'nn gagn problem, li pas mwa lor kote disipliner. Li ki li mete lor rapor la. Sa enn rekomandasion extraordiner sa. Zame ou'nn trouve sa. Li mete beautiful. Ou kone pa mete sa an kalifikasion. E beautiful sa. E top sa. Wi, sa. Ou bizin gete sa. Malgre sa, IC Committee dir non. Investment Committee dir non. Nou bizin tou sa la. Lerla li al laba la. La, mo zistwar arete la. Pa kone si debourse. Eski li debourse? Parski li fer sa lavey eleksion la. Le 10 oktob ki bann la inn trouv sa la, komite MIC. Personn pa kone. Jitendra, kouma telefonn li, li telefonn Nat Sivaramen kot mwa pou fer blok mwa. Hein? Mo telefonn, oubien li pou telefonn Fawcett, se pa ki, mo pa kone mwa. E kan pou telefonn Investment Committee, bann la dir mo pa kone. Be, sa, bann debourse, bizin get laba. Bizin get board, board ki debourse. Board li pli lao li. Le board, konsey d'administrasion lao, Investment Committee, li, li rekomande li selman. Mo telefonn board, board dir pa kone. Investment Committee. Board dir pa kone, parski Investment Committee ki deside. Mo dir, non, non, frer, Investment Committee rekomande, eski ou'nn aprouve? Ou zis aprouve, ou bizin analize avan. Eski ou'nn aprouve? Pa pe rapel. Pa pe rapel. Ena pou dir li pa ti la, se pa ki. La, zot bizin get Jitendra la. Nou pe koz enn montan de 400. 425 milion la. Ena plis ladan. Bizin get Jitendra. Pa akter la, hein. Jitendra Bissessar. Le chairman de la MIC. Non, le CEO de, CEO de MIC. L'ex-CEO de MIC. Fini ale? Li disparet, li ale. Ok. Li ale, li pe toupe, li al rod so travay, li ti kit Banque de Maurice, li. Li re-al Banque de Maurice. San Sithanen dir li, "No, sir, please, no. Ale." Ler li retourn kot li. Ou konpran la? Donk, nou pa kone la. Nou pe ankor anvi kone, inn debourse. 425 milion, nou pa kone. Personn pa kone. Finn okenn rapor. Petet demin mo pou kone la. Me, mo kapav dir ou, zordi, mo tann dir inn debourse omwin enn parti. Kan tou osi inn debourse, hein, zot rann State Bank zot kas. Me aster, konpran mwa bien. Kan ou rann State Bank kas la, ou nepli dwa State Bank. Me sa 480 milion State Bank la, ou tap li, ou ale ou. Kot sa kas la, efektivman. Se sa lakestion ki nou bizin poze, sa premie. Eski kontrakter la, so non koumans par K, li'nn gagn so 140 milion la, la? Pa kone la. Biento mo pou kone la. Savedir, si nou pran terin vag. Me eski ena konstriksion ki fini fer lor terin, sa non, pa fer? Non. Zot pran terin vag, zot fer kas sa. Kontrakter, inn gagn kas 100 ranz lotel. Investiser, inn gagn kas san amenn enn sou. Inn gagn loan, san amenn enn sou, wi. Hein? Ek labank, inn gagn permi san li ena nanye. A pa fini. A pa fini. Kontrakter la, mo dir ou, li pros ar minis la. Donk, li fer sa sirman parski li pe rann State Bank. Li pa gagn nanye, li. Efektivman. Li gagn 180 milion la, me zot gourman, zot. Li ena kontrakter 140 milion, parski kontrakter, li, li enn promoter, li, anmemtan, hein. Sa, enn lot fwa, mo vinn dir ou. Li osi, li gagn later Leta, dan lesid, dan lenor, li osi, kontrakter la, li osi, li fer bann zafer, li ti krwar li fer promoter aster, anfet, li enn, mo krwar, zis enn mason oubien enn konstrikter, e li pa konn fer li, oubien li tro gourman. Li vann lakaz ek bann apartman ek bann etranze sirtou, bann Sidafrikin ek Franse, bann vie. Bann la vini, zot pey li, VEFA apel sa. Wi. Savedir vente en état d'achèvement, futur achèvement. Futur achèvement, wi. Wi. Savedir ou peye avan ou lakaz ranze, ou peye ou. Lerla ou lakaz pare, lerla ou kone, pa gagn eskroke, ena koumsa. Li mem li, li eskroke pare, bann la vinn rod li. Mo tann dir boug la sove par lafnet, kan bann soz vinn zwenn li, kan bann klian. Li tase laba la. Li pa pe kone, li vinn fou. Parski mo pe dir ou la, ena enn zournalis, enn minis ek enn konstrikter. Mo krwar ti pe pran kontab, li pa'nn pran. Mo pa kone ki'nn arive, oubien zot pe fer gourman, zot pe roul Land Rover, mo pa kone ki fer. Hein, Range Rover, Land Rover, sa tou, hein? Pa mwins ki sa. Oubien akoz pe ranz bungalow pou minis, de bungalow, mo pa kone. Antouka, zot inn fer fayit. Bizin kone sa 240 milion la, si pret, si done, demin mo pou kone, petet, mo espere. Me nou ena enn grav problem la, la, si ou pe dir nou. Me ou pe trouv sa, mo apel ou lamafia imobilier e finansier, ki bann lagazet mem promot toulezour, ki minis koze toulezour. Samem kouma dir, ou deza trouv minis dir, nou pe fer enn devlopman, enn lizinn, nou pe fer plante, nou pe plante. Non, non. Me plante ki li pou gagn la, ki komision li pou gagn? Efektivman, wi, wi. Li pa pou gagn nanye. Li bizin leve zete. Ou donn later, to pe gagn 400 milion, donn mwa 110 milion, 15 milion, 20 milion. Ar twa. To pou vann sa later la, li fasil. Tandis ki to bizin vande, bizin al atann. Konpran la? Sa mafia imobilier, soz la, bann vinn, zot enn met ladan. Sirtou Padayachy. Li konseye selman kiksoz, ek lot kote lagazet la, li pou promot bann zafer la, ou kone ki zot fer konstrikter la, konstrikter kone ki fer? Li pran lotel ki apartenir a Leta, ki bann anplwaye ale, li resi gagn management sa lotel la, li renov lotel la pou 650 milion roupi. Alor, ek sa kas la, ek sa kas la, ou ti kapav konstrir enn lot lotel pli zoli ankor. Normalman, ena sirfaktirasion ladan. E tansion dimoun koze, ki fer? Lagazet vinn ladan la. Li avoy enn zournalis al laba, fer enn reportaz, al zwenn bann ninport ki res laba, donn zot kas ou non, zot dir bien bon, inn ranz sa lotel la. Lotel inn bien ranze, zot tou kontan. Non, li pa pou gagn letan, sa kouyon ki koze la la. Ki fer, zame li pou gagn lokazion rant ladan. Fer enn sindikalis tou koze. Mo dir ou non, sa, mo pou dir li apre, hein. Sindikalis ki sipoze bien respektab. Li vinn koze, li dir, li bien fer sa lotel la, inn ranze, aster inn vinn zoli, bann fonksioner kapav vinn zot zanfan ladan, zot kapav vinn pas zot lwazir, zot vinn naze, sa, tousala li dir la. Mo telefonn sindikalis la. Mo dir, "Eta, ki ariv twa? To pe al fer promosion, so, sa, aster?" Li dir mwa, "We, ki to pou fer?" Mo dir li, "Be to kone, sa, nou explik li ki problem la." Ou kone ki li reponn mwa? Bien sagrin, bann oditer, mo bizin dir zot kri sa ki li dir mwa. Sa sindikalis ki sipoze nasional respekte la. Ou kone ki li dir mwa? Ki defans li al tire pou sa kes la? Mo explik li ki'nn arive la. Mo dir zot bizin lotel ki pou Leta. Leta. Zot finn fer enn fos konstriksion de 650 milion e zot pe rod manage sa lotel la par 10 milion par mwa. Ki defans li dir mwa? Li dir mwa, e, selman si to tous entel, kontrakter la la. Li dir mwa, si to tous li, to gagn soz ar mwa, mo dir, kifer? Li dir mwa, isi, ki li dir mwa la? Li pe protez kontrakter la, la, ki li vinn promoter anmemtan. Li dir mwa, dan sa pei la, sorry, mo bizin dir sa kri. Dan sa pei la, malbar pa kapav arive dan sa pei la. Kouma malbar arive, to tir lor li, kifer to pa tir lor bann blan la? Zot kominaliz le deba. Voilà. Wi, wi. Kouma bann polisie fer. Efektivman. Kan polisie kokin. Lans Rizot, zot kominaliz. Kan polisie kokin, eski li pou dir, pa korek ou kritik mwa parski mo'nn kokin? Li dir ou sa li. Non. Li dir ou kritik mwa parski mo'nn malbar. Akoz mo'nn indou, ou kritik mwa parski mo'nn laskar. Ou kritik mwa parski mo'nn kreol. Efektivman. Hein, pa bon. Sa ki li pou dir. Sa sindikalis la dir mwa sa. Li dir mwa, malbar pa gagn drwa arive. Mo gagn sok mwa mem. Pourtan mo konn li bien. Ou pare pou dir sa? Mo pou dir so nom biento, mo pou dir, mo pou dir. Mo pou dir. Zafer la, li pou vinn pli grav la, ou gete la. Mwa, mo soke. Donk, ou konpran lasitiasion la. Zot, kan li gagn boutey wiski par la, li aksepte pou dir sa, mo pa kone, ou met al res enn zour dan lotel, ki sa boug la ena par la, kouyon la, li vinn dir enn zafer parey koumsa ar mwa. Hein? Ou gagn enn minis, ou gagn enn kontrakter, ou gagn enn zournalis ki pres moral toulezour, pe donn leson moral gouvernman, bann minis. E la so sef, ki ekrir enn fwa par semenn, li pran enn semenn pou ekrir li, dousman, dousman. Li ekrir enn papie, mama, ou larm kapav koule. Yer mo zwenn enn boug ki dan mem konfreri ek li ankor. Li dir mwa, larm kapav koule kan li lir. Me si ou konn sa boug la, so vre vizaz, so vre vizaz. Wi. Bon, mwa pou personaliz sa, me mwa, mo tro konn sa laverite la. Donk, sa trwa, sa, avek sa promoter la, se enn vre mafia, sa. Se enn vre mafia. Me nou res dan le kad de Mauritius Investment Corporation, Naren. Seki ou pe dir nou la, la, li extrememan grav parski nou pe koz larzan piblik la. Nou pe koz larzan ki'nn tire dan rezerv nou Labank de Maurice pou ki met dan MIC, pou ki donn bann dimoun ki ti sipozeman an difikilte pandan Covid. Or, nou finn trouve ki ena, mwa, mo finn fer enn lartik lor, mo finn fer enn dosie lor Akai Fishing Industries, kot ni vi, ni antandi, ni koni, monte an 2020 e 2021, zot gagn 150 milion roupi. So ladres ki ete, ou kone? Quatre Bornes? Non, Angus Road. Zame mo'nn port atansion, petet bizin regrete. Me kan nou get sa la, Naren, eski nou kapav dir ki MIC, sete enn vache à lait pou Renganaden Padayachy? Pou li ek lakwizinn, le jackdot, tou, hein, tou, tou, tou inn gagne. Tou inn gagne, inn gagn kas pou amize. E seki mo pe rod dir ou, zot kapav fer lalwa, zot kapav fer enn zafer pou zot, zot benefisie. Mo pou dir ou enn zafer, aster, par exanp, sa boug la la. Li dwa lwaye la, sa boug investiser rouz la la. Li pa pey bay. Alor, pa se personn lalwa dir sa ki li pa'nn peye akoz Covid, swadizan, pa bizin peye. Pa peye, apre zot peye. Anfet, li fer sa pou li, li. Savedir li kapav priv la lekes de Leta, lefis 2 milion. 2 milion de roupi. Li promne li. Li, li pe protez li mem ek so kamarad. Me la, ena enn bagar ant le Georges e le konstrikter la. Sa pou zoli pou gete. Nou bizin gete ki finn deroule ladan. Ou pe trouve la, savedir, zot fer sa pou zot, zot kapav donn inpe lotel, mem sa, sa bann lotel ki'nn done ki pe fer profi zordi la. Kouma mo pou redir ou, sa ekonomis la ti dir, li'nn redir sa, mo krwar, zordi dan Defi, li apel Samir Sharma, ki travay Lamerik, aster li travay Banque de Maurice. Bann la pa trouv li bon, li al travay Lamerik. Li dir sa bann lotel la pe fer bann windfall gains extraordiner. Par rapor a to d'intere. To d'intere, zot bizin pey 7 poursan pou fer sa. Nou gete si sa gouvernman la pou ena kouraz fer sa. E konsernan lamafia imobilier e finansier, mo espere, nou ena bel lespwar lor sa ki amenn. Mo rapel ou, an 2015 apepre, e Sir Anerood Jugnauth, feu Sir Anerood, ti pe amenn sa lalwa, sa pou vann later bann etranze. Nou trouve aster ki fer zot fer sa, se pou zot sa, hein. Setadir pou Gopi, pou le, zot fer lalwa pou zot, pou fit zot mem. Ler ti pe rod fer sa lalwa an 2015, sa ki manm ti dibout, ti dir non. Lontan ou dibout ou koze, hein, dan parlman. Mo krwar pou redibout aster. Pou rekoumanse, efektivman, wi. Dir non, Moris pena terin, nou enn pei tipti, nou sirpeple, Moris ki pou gagne. Lezot, mo rapel lerla, Sir Anerood Jugnauth dir, e tir sa gouvernman lalwa la pou gagn lamerd sa. Pa ti al de lavan la. Pa ti al de lavan. Non. Kouma li ale? Zot repas sa la. Kouma lakwizinn vini, Kobita ek Pravin ek soz. Ek Padayachy vini. Nouvo skim sou EDB. Tou bidze PSAM. Pou zot sa. Sa donk, kone ki zot fer, zot pa fer lotel isi zot, aster bann promoter. Ena sa apel IHS. Apel sa Invest Hotel Scheme. Scheme. Maradiva osi ena sa. Ou kone ki ete sa? Mo explik ou. Savedir ou pa fer lotel, koumadir kot ou anplway dimoun, server, ou anplway kwizinie, ou anplway dimoun netwaye. Non, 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 li fer vila, li vande. Li vann direk avek etranze. Etranze, de preferans. Me sa, pa ena travay sa. Non. Etranze la, kouma ki li fer li? Li gagn drwa renouvel li ek touris. Savedir, si kas pe rantre, li pe vinn dan pos etranze la, li. Ki sa bann kouyonad ki zot fer la, mo pe dir ou? Me asize bez kas, nou kapav dir asize bez kas. Asize bez kas dimoun la, apar sa, pena nanye. Apar sa, pena nanye. Zot fer, seki pli grav sa. Mo dir ou, si se la, kone Lasinn, si sa bann zafer la, Pandi. Pandi non. Kout bal dan latet, e sa bal la, fer zot paran peye. Me nou pe dir, mo pe dir ou, frer, Lasinn ti koumsa. Bann krim ekonomik apel sa. Krim, sa, bann ki dir ou patriot la, la. Zot fer sa bann lalwa ki pe sey sa pei la. Mo pena nanye kont etranze, hein. Mo pou koz ar ou lor la, si ou le. Me zot fer sa la, enn lalwa pou zot gagn enn tipe milion. Parey kouma zot fer enn pon ki pe kout 100 milion, pourvi zot gagn 10 milion. Mem zot pe rod tou 100 milion, zot fer fout zot. Pourvi zot gagn sa 10 milion la, wi, se bann mafia. Mo espere, kouma mo dir ou, se soz ki ti blok sa lalwa la premie fwa, e Shakeel Mohamed. Wi, Shakeel Mohamed. E ki li pou, e li deza koz ar mwa dayer lor sa bann zafer la, mo espere ki li pou fer lanket lor sa bann la. Pou revwar lalwa la, pli Dayer, mo krwar li ti intervenir lor Gopi, tousala, kouma li gagn terin. Parey ar Gopi la, parey. Efektivman, mo krwar, dan kanpagn, li osi, li ti dir ki efektivman, Avinash Gopi gagn 158 milion de roupi apre la disolision di parlman, pou so trwaziem faz de Royal Green. Me mwa, ma kestion e, Naren, ou'nn koz 480 milion kelke soz, la nou'nn koz 158 milion roupi a Avinash Gopi, me sa kas la, se kas piblik, pou nou, nou kas. Eski ena posibilite demin nou rekiper bann kas la? Li enn posibilite ouswa li pratikman difisil? Mo dir ou enn zafer. Ena enn minis fek donn enn kontra lor 10 an la, par miliar. Ler dimann li, be, lavey eleksion, hein. Li dir li, be, ena lanket lor la. Li dir, bon, problem, lanket fini, kontra fini, aster tro tar. Ou kone, kan ou pou pourswiv sa la, sa mo dir sa gouvernman la, bizin fer bien atansion, pa fer kouma MSM ti fer ek BAI. Brit, dan lakwizinn ki deside, se pa madam ki deside parski li pa kontan sa tifi la, se pa li pa kontan sa la, brit nek ramase, apre ler pourswiv, get Betamax ki'nn arive. Nou ki'nn pey sa. Mwa, ou ki'nn pey sa. E New Town, nou ki'nn peye. Enn paket zafer nou ki'nn peye. BAI. Kone konbien kout nou zot? Pa miliar, plis ki 20 miliar. Finn kout Leta. Mo pa kone si Morisien kone ki nou pe dir. Tou sa miliar la, sa mo dir sa gouvernman la, petet nou donn zot lokazion, mo espere, hein. Parski si li pa fer li, la, li pou, nou bizin met zot dan mem panie. Wi, wi, wi. Mo krwar mo donn zot letan pou zot fer sa legalman. E la, ena enn Attorney General ki solid, a la personn de Gavin Glover. Pa pou fer bann zafer brit, apre bizin al peye pli lwin. Pa ou ki pou, pa nou kitfwa, kitfwa ou zanfan ki pou peye. Fer li, me pa kestion vanzans. Lazistis, se enn vanzans kanmem sa. Apel sa retribision. Savedir, seki inn peye bizin ferme. Pa kapav. Seki inn fote bizin ferme. Sa kokin pran milion, pa gagn nanye. Sa pou Jitendra la. Bissessar. Jitendra Bissessar. Li, mo trouve li pe rekomande, si li debours sa vreman, me bizin aret li toutswit sa. Avan li devinn prev, toutswit bizin arete. Mo espere, sa pa pou tarde, koumans bann la, lerla zot pou koze, lerla li vinn dir li kisannla dir li fer sa. Sa Pulse Analytics la, ki fer sa fos sondaz la, la. Menlo. Wi, Menlo Park. Menlo Park. Sondaz, bann fer bann kont telefone, se bann la, sa. Li pran papie, li ekrir 37 23. E wi, inn pran nou kas pou fer fos sondaz. Li pran nou kas pou kouyonn noumem. Pa marse selman. Malgre kanpagn enn lagazet inn fer. Dat kan lagazet la, enn so direkter, so neve sa, la mo pe dir ou zordi. So fami sa. Ou trouve kalite pouritir ena, bann dimoun ki ekrir gran gran koze tou sa semenn la, ou pe konpran la? Ki pe arive, kouma pe brainwash ou, e kan ena bann zournalis pou dir non, kouma Andrew, ou trouve ki arive zordi? Mo koleg Andrew Ramgoolam. Efektivman, nou aprann ki Andrew Ramgoolam inn sispann o nivo de L'Express apre ou, e la, nou ena Andrew Ramgoolam. Se enn de nou meyer zournalis, e limem enn sef dedision, li, setadir li fer enn bouklaz, li fer enn lagazet net. Li ekrir tre bien, inn sispann liv. Ou konpran? Se ler nou lev la, ena enn garson ki apel Yassine, li Mohamed, li osi, li inn anpes li, sa ki mo tann dir, hein, inn anpes li fer bouklaz li. Parski tansion li fer bann lartik, misie la pa kontan. Me ki pe arive sa? Ena li osi la, ena lot ankor pe ale la, bann la inn degoute, degoute. Mo pe dir ou ki sa mafia la, ena so lapres, so minis, so fonksioner, kontrakter, so fonksioner, so tou, tou ladan konple. Enn mafia imobilie. Lerla zot pou vinn, sa ki pe segn sa pei la, non selman pe segn sa pei la, zot pe pran tou later. Mo konn enn kamarad inn aste enn later, preske 1 milion. Terin la koumsa, mins, long. Li kapav enn 80, enn 70 twaz, samem tou. Omilie bwa dan kann. 1 milion. Pre kot depotwar Anse Cose. Samem nou res pou ena nou. E la, si li pe pey sa 1 milion la. Hein? 1 milion, pey sa 1 milion. Preske 1 milion, wi. La, si pankor aranze, parski ena enn kolonn lor la. CEB pa le tir kolonn la. Dir ou sa kalite mizer fer dimoun mizer isi la. Hein? Alor ki investiser ki pena kas, pena nanye, pe gagn. Me zot fer la, pa le vot zot. Pa fer Morisien vot zot. Si zot pou fer koumsa. Zot pe dir investiser vot zot. Zot pa dir Morisien vot zot, apre kouyonn zot. Ou konpran la? Tousala, pou dir ou, ena boukou, boukou inzistis. Nou pe, ankor enn fwa, mo dir ou, mo pa pou kritik sa nouvo gouvernman la. Nou espere, mo panse, li pou fer li, donn zot letan, zot fer li legalman. Non, nou pena de dout ki se seki mo panse tout lapopilasion dan son lansam pe atann ki, efektivman, ena dimoun, dayer, nou trouv sertenn iritasion dan sertenn kartie, de sertenn group de personn, kot zot dir ou ki, kouma ou pe dir, Naren, zordi enn misie kouma Jagai pa kapav net pran konze, ale. Vakans. Zordi, Yogita Sawmynaden, avan eleksion, pa kapav net pran avion koumsa mem ale. Demin, tansion nou pe tann, sipa Renganaden Padayachee inn pran avion, inn fini al Dubai. Mo'nn gagn, pardon, mo koup ou, Jasmine. Mo'nn gagn linformasion zordi ki gro, gro transfer inn fer. Efektivman. Inn servi cryptocurrency, pe servi MIC, kot, me nou atir latansion bann otorite osi. Se seki nou, le nouvo gouvernman fer nou konpran ki enn de bann rezon ki fer met Rama Sithanen o nivo de la Banque de Maurice, se efektivman pou kal anpes sa bann transfer la ki pe fer. Me mwa, kouma mo'nn dir lot fwa la dan enn emision isi, nou ena linformasion ki ena apepre 50 a 100 milion de dolar ki le minis Padayachee pe rod transfere depi Maurice. E ena dimoun dir ou, kan zot pe get sa, zot realize, aster, zot dir mwa, yer enn kamarad pe dir mwa, "Sir, be sa kantite kokin la, zot inn kokin, sa kantite dolar la, zot ena," e zot mem dir ou ki zot konpran kifer pa ti pe gagn deviz etranzer a Maurice. Zordi, kan ou get dan lespas ki mo fer, me li vreman sokan e nou espere, nou relans lapel a nouvo gouvernman, ki nou pena dout, kouma ou'nn dir, Naren, ena bann dimoun ki de kalib inn plase dan bann pozision tre inportan. Nou espere ki bann lanket pou fer e non pa ki pou vinn enn sistem kot sakenn so tour. Sa 5 an la, mo tour, mo manze, mo ale. Lot 5 an, lot pou vini, mo remanze, mo ale. Apre, nou kontigne, nou ale mem koumsa. Me la, avek le Dokter Navin Ramgoolam e sirtou avek laprezans du MMM dan le gouvernman e Rezistans. E Rezistans ek Alternativ, mo panse ki mwa, mo fer enn lapel sirtou o MMM e o Rezistans ek Alternativ. Sa bann dimoun la pa gagn drwa ale koumsa, parski... Non, me dan Travayis, ena boukou dimoun de valer, hein. Efektivman, me selman, mwa, mo dir enn zafer, Naren, dan Travayis, nou kapav ena dimoun de valer, mo pa trouv personn ki pou vinn dir lekontrer de seki Navin Ramgoolam pou dir zot. As at now, kan nou get li kouma li ete, mwa, mo konn dimoun ki'nn dir, si mo pa gagn tiket, mo pe kit Parti Travayis, mo pou ale, apre Ramgoolam enn sel kou inn zwenn zot, baw, tegn, radio, phone, tegn enn sel kou. Mo pli sir dan MMM ou dan Rezistans ek Alternativ, pou ena bann dimoun ki pou ekout bann lapopilasion, e nou fer enn apel pou ki zot efektivman fer lalimier lor sa, parski nou pe koz kanmem larzan piblik, pa zis de miliar, nou pe koz larzan piblik la, Naren. Mwa, mo rapel enn zafer ki touletan Feu Sir Anerood Jugnauth ti pe dir nou, e dir nou, kan lepep inn met ou laba, li pa'nn met ou laba pou ranpli ou pos. Inn met ou laba pou zer so kas, pou roul so lekonomi, parski inn met ou laba pou kontrol so kas. Me zordi, kan nou gete, kouma ou'nn dir, Renganaden Padayachee, e kan ou tann li koz franse dan parlman, ou kapav, Wi, wi, ena inn tom sek, ena, ou kapav tom sek, me kan ou get li de manier, an term de minis de finans, li ena enn nilite, nou kapav dir li, an term de minis de finans. Petet le pir minis ki nou gagn. Pa petet, mwa mo dir 200% garanti, e mo krwar sertin ki nou pa pou gagn enn minis de finans pli pir ki Renganaden Padayachy dan nou listwar politik. Donk, nou swete ki, efektivman, le nouvo gouvernman takes them to task e parski li kanmem ena boukou milion. Nou pou vinn vit lor enn lot skandal ki ou'nn travay, ki paret ase komik, Naren, me selman ki angaz de miliar ankor. Il s'agit de Silver Bank, enn labank ki ou'nn ekrir matin, midi, swar lor la. Si ou ti kapav rakont nou kouma Silver Bank kree e ki so lobzektif e ki bann zafer ki'nn fer o nivo Silver Bank. Wi, mo pa pou rakont ou an detay, pou pa fatig oditer osi. Pou sematize, hein, an bref, pou dir ou sa ki'nn fer ek Silver Bank, ek so predeseser, ki ti apel Banyan Tree. Banyan Tree, wi. Li pran kas gouvernman, li met ladan. Setadir ou kas, Jaswin, li pran sa kas, li met ladan. Apre, li pran sa kas la, li donn loan deor. Apre, kas la, li retourne. Zordi, mo gagn ransegnman la, 10 milion dolar, li retourn dan pei. Atraver swadizan leveur de fon. Pou dan bann biznes, bann dimoun pros ar gouvernman, lakwizinn. Pa pros ar lakwizinn, dan lakwizinn. E kan nou konpran bien, le zeran de labank, li ti enn personn ki ti blacklisted lor tou bann lalis ki ena internasional. Li fer frod, li fer enn de pli gro frod mondial ki ena. So madam inn gagn lisans pou fer enn labank, me sa gouverner ki'nn ale la, Seegolam, e bizin vinn explike, parski rezis li la. Ou kone ki ave? Silver Bank, direkter la, enn Zorzien, inn sove li. Sa bann lezot la, tou inn sove la. Bann board la, tou inn sove. Me li bizin vinn explike la. Li bizin vinn dir kisannla inn dir li pa ferm sa labank la kan ti bizin ferme. Li avoy enn inspekter laba pandan 1 an. Loan pe ankor done, pa trouv nanye. Harvesh Seegolam, le gouverner, ki nou pe dir la. Bank de Maurice, fode kan labank sou conservatorship, li bizin avoy so prop inspekter, kote Labank de Maurice ena plin dimoun. Dayer, Padayachy inn avoy ankor inpe la. Me zisteman, sa zafer, ou'nn koz conservatorship, eski Labank de Maurice kapav pran enn labank an conservatorship? Wi, li avoy so prop inspekter, mo rapel ou, labank, ansiennman, labank de devlopman ou labank kooperativ. Kooperativ. Ou rapel la? Wi. Ti ena sa boug la. Me se bann inspekter Labank de Maurice ki ti fer sa inspeksion la. E sa bann inspekter la, mo'nn travay labank avan, mo kone mwa. Kan zot vini, ou per sa. Zot telman malin, zot telman fite. Ou pa kapav kouyonn zot, e zot telman onet. Pa kapav. Pa kapav apel zot, dir zot vinn bwar tas dite, sa la, non, non. Bann boug sever. Ki Labank Moris fer pou Silver Bank? Li avoy enn konservater prive. Kisannla? Arvind Singh Gokul. Ki Arvind Singh Gokul? Se le partner de Sattar Hajee Abdoula dan Grant Thornton. Dan Grant Thornton, Grant Thornton, yeah, yeah. Li fer sa, boug la, siziem zourne, mo tann dir li, li pa okipe, swadizan ena 8 milion manke la. Bizin al rode. Non, li pa fer. Li, ki li pe fer ankor? Li pe fer cover up, kasiet. Sa ki li pe fer. Cover up li pe fer la. E 8 miliar. E kouma mo ti dir ou dernie fwa, mo pou repete, bann la pe gagn kas, pe kontan. Zot met ankor, zot met ankor, zot gagn ankor. Lerla pran loan la, ki zot fer ankor? Zot met kas Leta, ou nou kas, apre zot pran kas la, donn loan deor. Patrick Gupta oubien so bann konpagni, tou mem lasos sa la. Zot donn Patrick Gupta kas la, lerla li pa retourn kas la, lerla zot dir, ah, be, bann loan la, nou write off. Nou write off, write off. Lapeti ve dan manzan. Zot pe mete ankor. Padayachy inn met 3 miliar. Covid fund. Ou kone kot sorti sa Covid fund la? Tax ki bez ou lor lesans la. Lesans. Pli ou roule, pli ou peye. Zot pe dir sa, aster, li met 3 miliar. Mo ti dir ou dernie fwa ki ti arive lerla. Ler mo'nn ekrir sa lartik la, mo sef, li'nn koriz lartik la. Li'nn fer li tou paret ki li bon, li'nn fer sa kas la, li'nn met sa kas la, laba li bon. Kouma pou sustain labank la? Li'nn fer tir mo signatir lor la, text la ankor lor la, ou kapav gete. Ou trouv sa text la, si ti ena mo nom lor la, zame mo ti pou ekrir enn konnri parey. Savedir, mwa, mo'nn telefonn Padayachy, Padayachy inn telefonn li. Li, li'nn koriz mo lartik, li dir, bon, li plas sa laba. Me ou kone ki'nn arive apre? Labank la inn ferme. 3 miliar perdi, ti pou perdi la. Gras a mo lartik. Gras a mo lartik, zot resi tir 2 miliar. Me ena ankor 1.2 miliar laba la. Ki pou perdi sa, bye bye. Pa pou regagne. Pa pou gagne, pa pou gagne. 1,2 miliar, nou pe koz pou gouvernman la, Leta. Leta. Mo pe koz depozan la, parski bilan. Depozan, ena partou, toulezour, telefonn mwa. Mo dir li, be, pa kapav fer nanye. Dan lagazet, mo dir li, be, ena mem bann depozan ki gagn kas laba ki mo fer, mo pa kapav fer nanye. Oh, savedir, ou pe dir nou, ena ankor depozan ki pa'nn gagn zot kas, ki pa kone, ki pa pe kone ki pou ariv zot kas. Me zot pe atann depi 3 an. Ena boukou depozan individiel, bann etranze, bann Ris, ena sipa 40 milion dolar, boukou, bann mari ris. Savedir, pou rezim lasitiasion, Naren, se ki inn donn lisans enn labank ki ti deza existe, lerla inn pran kas Leta, inn met ladan, sa kas la, inn pran, inn donn loan a bann dimoun etranze. Ki zot mem, non, zot mem sa. Ki zot mem. Wi, e o final, zot mem ki zot kas fann, zot kas fann. E ki, ou kone sa ki pli anbet mwa la? Mo koze ek enn sa bann dimoun ki inplike la. Mo dir li, be sa 8 miliar la, kisannla pou peye la? Li dir mwa, li write off. Mo dir, be ki mo write off? Li dir mwa, pou gagn investiser. Mo dir, be investiser pou aksepte kouver 8 miliar? Kouver 8 miliar. Wi, write off, tiki, tiki. Mo dir, ki to pe koze? State Bank, ou kone, sa enn lot pli gro skandal ankor, a. Ler nou aprann Silver Bank, nou trouve State Bank, se parey. State Bank, li fer 12 miliar perdi koumsa. Wi, la, li pret Mehta, Gupta, sipa lot zafer ankor. Pa kone si pa, pa'nn trouve, pa kone si finn fer sa par inkonpetans, me inkonpetans la telman grosier ki nou panse se volonter, se fer konplisite sa. Parski zot pret kas, zot ale, abe State Bank li gro, parski kouma Habib ti pe dir, nou met, kan loan pa peye, efektivman, li sezi tousala, li serye, li pa paret, me Silver Bank, 8 miliar. Me li fini, pa pou kapav, okenn reprener pa pou pran, pou kouver 8 miliar, zis pou gagn lisans. Ou konpran? Me mo dir li, be kisannla pou fer sa? Lerla li pe realize, mo dir, dan mo lespri, mo dir, be ki sa bann kouyon koumsa ti pe diriz pei? Zot pa kone ki pou arive, telman zot gourman, zot pe kokin, kokin. Sa mo dir, pa FCC ki pou okip sa, frod sa, lapolis. Ek sa bann lapolis la pou fer sa bann lanket la? Non. Ayo, papa. Hein? Sa mo dir, Silver Bank, kan fini Silver Bank, ou konn State Bank. Tou inn ale. Ena enn Indien ti apel Rao, li sove, li kit pei. Li permet sove par sekreter kabine interyer avan, hein, ki ti pe chairman dan State Bank. Naren Kumar Bala. Inn ale, Bala. Rajda Sawyer inn sove, inn ale, inn al Djibouti, pa kone ki li pe fer. Tou inn sove. Angle la inn ale. Tou sa ki pran desizion pa la. Kisannla pou koze? Ou kone kisannla gagn beze? Bann ti clerk, ti clerk, bann ti atann, ti anplwaye anba. Tou sa bann boug la inn peye. Kisannla pou fer sa lanket la? Me kouma nou dir ou la, Naren, ena enn zafer ki dan latet, ki trot dan latet Morisien boukou, se ki nou pe koz tou sa bann skandal la, wi, li involve boukou miliar, efektivman, me kouma ou mem ou pe dir, ena boukou dimoun ki fini kit pei, inn ale. Eski ena mwayin pou ki se enn batay perdi, ouswa nou kapav, efektivman. Par exanp, sa ex-manager la, li la dan pei, kot nou pena trete extradision. Kouma nou fer? Mem si ou ena trete extradision, avan fer li vini, fode ou kes li pou reklam ki li retourne, ou konpran? Me nou kapav dir, kan nou kapav rezim lasitiasion ki se deza bann larzan ki nou pa kapav rekipere? Mo panse, me kapav fer, ena enn pake la Moris. Si zot fer lespri, ena bann tipin pou gagne. Ena bann tipin kapav sezi Moris. Bizin servi lespri, si zot anvi fer li vremem. Hein? E ena bann kourtie, e ena bann pretnon. Pretnon, zisteman. Ki vedir, zisteman, souvan nou tann pretnon, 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 Naren. Ou kone. Ki vedir, si ou kapav explik nou, ki vedir pretnon reelman dan le jargon? Par exanp, enn premie minis, li pe kokin. Li met sa lor so nom, li. Tou dimoun pou kone. Li met sa lor nom Jasmine. Me li, me ou per li. Pena kontra, pa kapav sign enn kontra, non, li dir, "E, kas sa pou mwa, hein." Parski sa pa pou paret, parski li ilegal. Me ou per li, parey kouma Franklin ti ena pretnon. Franklin kapav permet li ena pretnon. Parski, bann la per li. Zame zot kokin li. Me enn premie minis, kan li o pouvwar, zot per li. Me kan li nepli o pouvwar, pretnon pou pran kas pou ale. Pran kas ale. Sa mo trouve pake dimoun pa konpran kifer zot vinn ris. Sa mo trouve, ena bann larzan pe sot, sorti pe vini, bann pretnon, parfwa ena bann bankie ki servi pretnon, zot vinn ris enn kou. Bann la per, sa, se de larzan, sa, voler vole, sa. Voler vole. Voler vole. Boukou ena. Ou kokin kas kinn kokin. Mo tann dir mwa, enn bankie rakont mwa. Non selman dimoun la inn perdi so pouvwar, donk le pretnon pe gagn larzan la. Parfwa, le minis ki ti kokin la, li mem bliye. Dan Lafrik, ena sa boukou, hein. Li pa kone, li pa kone, li pa kone, li pa kone. Li bliye. Li pa pe kapav, telman ena ka kokin. Kifer ou swiv sa kou, sa bann kes ti pe pase an Frans, Pierre Malaki. Pierre Malaki. Pierre Malaki. Malaki, ouais, ouais. Ladan, me li mem li pa ti kone. Bann la pe pran ale, telman pe kokin, kouma dir, kokin la inn vinn zis akimile. Mo pa kone si pou zot zwir li, ni zot zanfan, li vinn enn labitid, enn move labitid. Parski tou inn tolere. Ou konpran? Me vwala ki pou arive la. Nou pou gagn kas la, ena enn pake dipin pou kav sezi. Me bizin get lalwa bien, ankor nou ena enn gro zarm la. Nou ena enn zarm terib, enn zarm letal nou ena la. Nou ena 60 kandida. 60. Nou kapav amann konstitision. Nou kapav fer mem enn lalwa retroaktiv. Pou retras sa bann, pou bann la. Retras, efektivman. Wi. Pou kapav sa. Si ena volonte, kapav. Si ena enn atorni zeneral, petet le meyer avoka di pei, zot ena tou la. Zot ena full support de la popilasion. Sof mo krwar 27 poursan, konbien? 27. 27 poursan, efektivman. Pa 30 poursan, sa pa kone ki ete. Wi. Zot ena tou la. Si sa osi zot pa fer, ape, mo krwar nou vremem nou kit pei la, nou ale ouver. Alor, pou rezime, Naren, ou panse ki Lalians di Sanzman pena okenn eskiz par rapor a sa bann lanket ki bizin fer la? Mo trouv pena okenn eskiz la. Pena eskiz, pena, e fode pa ena bann negosiasion, se pa 50-50 pou bliye, pou kas fann, se pa ki la. Lepep inn trouv lafors lepep, li pa pou bliye li. E mwa, si mo pa dan Lexpress, si mo enn lot plas, mo pou kontign ekrir pou fer zot rapel mwa. Ou konpran? Zot bizin fer lanket la, e dimoun pa pe rod disan. Zot pe rode zot kas. Zot pe rod ki dimoun inn fer, finn touy dimoun, peye dan prizon. E zot konplis tou. Li osi sinp ki sa. Se bann la pankor konpran sa, nou, nou bizin fer li la, Jasvin, ou bizin fer bann la rapel toultan. Efektivman, nou, nou pou kontign nou travay pou Komiser de Gard, kouma nou finn dir li depi le koumansman de lemision e de tou bann lemision ki nou fer. Me kan ou pe dir nou, Naren, mwa, si mo pou dir ou, kouma ou interpret lefe ki le retour de Rakesh Gooljaury, enn de bann lame drwat, pretnon, kouma ou interpret le retour san zenn, san inkietid de Rakesh Gooljaury o pei? Non, nou pa kone. Li, li bien aranzan, kouma nou kone. Non, ou pe dir, fode pa ena diskision, fode pa ena, li aranzan, li aranz ek tou dimoun. Me mo pa kone si li pe an liberte, li full liberte. Mo pa kone, mo espere Leta, ki bizin, pa pou les li, pou demann li dekont. Pou rapel ou, mwa, mo'nn gagn problem ankor parski mo'nn telefonn li. Mo'nn dir li si li kit pei. Li raport mwa, ek misie Aref Salorou, ek Renat Sivaramen. Lerla zot repros mwa, mo'nn telefonn misie Gooljaury. Silvouple, enn zournalis pa gagn drwa, parski mo ti sispann. Mo ti dir, mo ti pe fer mo lanket personelman, mwa. Sa, li ena bien ankoler, bann misie la, li bien ankoler. Misie Renat Sivaramen, li bien ankoler. Pa met mwa dan komite disiplin akoz sa la. Misie Gooljaury, donk, ou pe konn inpe, mo trouv so lafors. Li ankor ena soz lor, ena dimoun, ena dimoun, lor Lexpress, mem apre eleksion, hein. Ena dimoun dir ou koumsa ki so larzan telman for ki mem bann nouvo kandida, mem bann nouvo eli dan sa 60 la pa pou kapav tous li. Ou krwar sa, ou? Wi, si bann la bann pouri. Si bann politisien la bann pouri, nou, nou bizin veye. Mo konn li, mwa, mo koz ar li, mwa, vremem li enn boug, li konn aste ou, li, hein. Si mo dir ou blan bone, bone blan, Naren? Non, mo espere pa. Mo fer sa, nou, zot benefis di dout. Mo dir ou, e donk, mem, mo dir ou, get kouma so ti dir, alepok, Dev Virahsawmy, kan ti eli an 73, mo krwar dan parsiel Triolet, li dir enn sat ase pou vey 60 lera. Mo espere omwin ena enn ladan. Ki kapav. Ki kapav, mo espere. Sove. Me nou espere, antouka, Naren, ena boukou zafer ki nou finn aprann, nou remersie ou zordi. Mwa mem, petet, mo pa ti realize sa kantite milion, miliar de larzan piblik ki finn dilapide, ki finn kokin, nou bizin dir, par enn sertin misie Renganaden Padayachy e so lekipaz ki antour li e so lakwizinn. Nou, nou swete ki le nouvo gouvernman, lezotorite an plas, zot fer le neseser, zot fer bann lanket aprofondi e kouma le dokter Navin Ramgoolam inn dir li, kouma Paul Bérenger inn dir li, bann seki inn fote pou bizin rann kont, bann seki inn abiz de pouvwar bizin rann kont, me sirtou, kan nou pe koz larzan de kontribiab, nou pe koz kanmem de miliar, de miliar ki inn bangole, kouma Naren pe dir ou, inn rakont nou, seki ena dimoun pa mem ena enn sou dan zot kont aletranze, zot vinn Moris, zot gagn par milion, mem san ki zot mont enn lotel, e o final, MIC inn bizin pran kas, nou kas pou refund so loan dan State Bank, ki, ankor enn fwa, nou kas ki'nn donn loan laba. Alor, pou vous dire, bann oditer, zot bizin konpran Ki bann kalite dimoun, ki kalite dimoun ti pe efektivman diriz nou pei e sirtou diriz bann finans de nou pei. Nou atann ki pou ena lanket, nou, Naren, mo panse li pou kontign donn nou enn koudmin. Zot pou gagn lokazion ekout li sak semenn, mo panse, lor enn dosie, parski nou, nou panse ki sa bann dimoun la bien inportan dan lapres, mem si ena dimoun ki pe fer tou pou tou pou ki zot pa retourn dan zot pos, e la nou trouv ankor ena sispansion, me nou, nou kapav donn zot garanti ki o nivo de Mo Radio, nou pou fer nou maximum pou ki nou fer lalimier lor tou sa bann skandal ki finn pase sou le règne de Pravind Kumar Jugnauth e du MSM. Naren, mo pou les ou petet le mot de la fin a nou bann oditer avan nou termine. Wi, non, zis pou dir, me si nou pa kapav ekrir, mo panse vo lapenn lor tou sa senario ki nou la fer enn fim. Kapav fer fim plizier seri dan Netflix, dimoun pou res divan televizion toulezour, kouma ti reste divan Misie Moustas. Mwa, si ou, mo pou donn mwa lapenn pou ekrir senario la. Enn vre zistwar la. Efektivman, nou pou donn ou enn koudmin. Petet nou ti dir bann oditer ki nou pou koumans pran zot lapel, mo trouve ena de trwa inn koumans telefonn nou. Nou ena enn lapel de Langleter, petet ki ena dimoun ki pe ekout nou. Alo? Alo, wi. Wi, bonzour. Bonswar. Bonswar. Bonzour isi, depi isi. Ekout mwa, mo pe ekout ou emision, tre interesan. Ou kone sa ki zot pe koze? Enn kiksoz ki le pep morisien toultan ti sispekte sa. Ki bannla ti pe abiz pouvwar, pe kokin, pe tou. Me selman, ou kone, nou rant dan enn problem la. Mo problem, mo dir ou ki ete la. Nou koz boukou problem, nou pa koz lasolision. Ok, sa bannla pou bizin peye pou sa ki zot inn fer. Bizin, si zot inn fer kiksoz de mal, bizin anver zot. Me se le pli gran soz, se ki kouma nou aret tousala, nou anpes bann nouvo gouvernman fer sa. Ki mekanism nou met an plas pou anpes zot fer bann kiksoz koumsa? Parski la, zot ena 60 zour, si zot kapav fer sa ki zot anvi ar nou. Efektivman. Ou pe konpran mwa la? Wi, ou ena rezon, ou ena rezon, efektivman. Parski get mo dir enn zafer, mo parey kouma ou, mo swafe pou mo trouv mo pei bien, mo trouv dimoun zot lavi eze. Ou kone, alor, isi an Angleter, mo pa dir nou bizin fer kouma Langleter, non. Me ena lexanp a pran. Ou kone, sirtou la ki nou ena enn 60-0, nou pena enn lopozision. Nou bizin, mwa, mo sizere, nou bizin met sertenn kiksoz an plas, kouma isi nou ena select committee. Enn select committee asize, li gard enn gouvernman accountable. Ou bizin explik li tou ou bann fonksion ki ou fer, kifer ou fer li, ki rezilta ou pe rode. Abe Moris, ki nou ena ki pou fer sa pou nou la? Bann ena 60-0 la, kouma nou kone ki zot pa pou fer pli pir ou mem parey? Ou pe konpran mwa la? Anfin, mwa, atann, mo espere nou gagn repons avek le panel. Mersi, mersi, mersi pou lapel. Mo les Naren ki ti swete pou... Misie, mo pa konn so nom, me mersi boukou. Non, me seki inportan, se pas bann lalwa, hein? Epi nou pou trouve avan la. Nou pou, zot pa fer li la. Zot bizin pas bann lalwa, e bann lalwa pou servi kont zot osi. Si zot pas bann lalwa, zis, kouma dir, pou ki zot, zot pa pou rant ladan, la nou pou gagn dout la. Nou bizin met presion. Mem nou ena 60-0, mem zot pena lopozision, mo panse enn lopozision pou forme alinteryer. Nou trouve, ou rapel lepok Boudou, li mem, mo krwar se lepok ki lepei ti ena enn vre demokrasi sa. Kan Boudou ti fer kontestasion, hein? Li mem anpes blok ogmantasion lapey bann anbasader. Anbasader. Mo panse pou ena omwin ki enn de dimoun de bonn volonte ki pou fer enn lopozision alinteryer, e pa selman bann sa ki fristre pa vinn minis, mo panse pou ena omwin, mo espere. E nou, nou bizin veye, kom dabitid. Efektivman, nou pou veye, e me sa ki la, inn koz enn zafer tre inportan, kot nou pou dir kouma nou kapav anpes bann de nouvo. Me mwa, mo pou dir enn zafer, se ki tou depann de ou volonte, kifer ou vinn dan gouvernman, e kifer ou pe fer politik. Si ou anvi fer parey kouma le MSM, revini, dir labit tou fon ale, e fer parey kouma le MSM avek tou bann skandal. Donk, li pena dout ki efektivman, zot osi zot pou konn enn 60 ero. Sa pena dout lor la. Nou ena enn deziem lapel, petet, Vishal. Alo? Alo, wi. Wi, bonswar, nou ekout ou. Wi, nou ekout ou. Bonswar. Bonswar. Mo pe swiv ou emision lor televizion, lor YouTube. Mersi. Me kan Naren pe koze, nou pa pe tann li bien. Efektivman, nou ena enn ti problem teknik o nivo nou bann mikro, parski nou studio pankor amenaze bien, me nou fer dan le mie ki posib ki nou esey ogmant volim la, me efektivman, nou pou esey trouv enn solision pli vit ki posib. Mersi. Mo bien interese avek ou program, mo swiv tou program. Mo swiv tou program depi lafwa dernier, pe dir mwa, mo ti pou signal ou sa. E nou pa tro, ou kan ou koze, nou tann ou bien. Bien sir, kouma mo dir ou, nou ena enn ti sousi o nivo teknik, nou pou regle sa le pli vit posib avek bann lekipman ki nou pou gagne le pli vit posib. Me mersi touzour pou signal. Silvouple, silvouple, parski program bien interesan. Mersi boukou, mersi boukou. Sinon, ou ena kik komanter par rapor a seki lemision nou fer zordi? Non? Non, lemision, mo pe swiv li, bien interesan. Bon, nou konn laverite lor tou bann zafer ki Naren pe dir la. Right? Ou emision, ou enn top lor emision, lor poz kestion, ou net. Mo bien apresie. Mersi boukou. Enn sel ti problem, zis sa ti problem teknik. Zis nou ti problem son la. Efektivman, boukou oditer pe koze la, nou pa tann li bien, wi, wi, wi. Petet, mo pa kone si teknisien, nou kapav ogmant volim la apre. Wi, efektivman, nou kapav ogmant. Non, non, zordi, pou sa emision zordi. Efektivman, zot kapav ogmant zot volim apre, efektivman. Me nou remersie, nou prezant nou eskiz ankor enn fwa a tou bann oditer ki gagn problem pou nou tann nou, efektivman, kouma nou dir zot lot fwa la, nou fek demare, nou demare, kouma ou trouve, mwa, mo ti enn ansien advisor ki mo desid pou retourn dan lapres, Naren pou touzour dan lapres, parski nou panse ki nou, le pli inportan, se ki nou res la kom bann chien de gard kont tou bann abi e tou bann frod e koripsion, ka de koripsion ki pou ena. Efektivman, nou pe esey nou mie ki posib pou ki fer nou studio vinn enn top studio, me avek letan, me at least, mwa, mo pou dir ki bear with us e donn nou enn ti letan, sir e sertin ki dan le zour, le semenn a venir, nou pou gagn enn meyer kalite de son. Sur ce, mo pou dir zot bonn fin de sware. Mersi pou zot latansion. Nou espere ki nou kapav atir zot latansion e konsiantiz zot lor konbien kas le minis de Finans finn bangole, finn dilapide. Kan nou pe koz kas, nou pe koz zot kas, se bann fon piblik. E kouma nou dir li ankor enn fwa, nou espere ki nou pa pou trouv blan bone, bone blan, nou pou trouv efektivman bann aksion de lapar de sa nouvo gouvernman la, e bann aksion konkre, e nou, nou dir li kler e net, bann seki kokin bizin peye, bizin rann kont. Sur ce, mo pou swet zot bonn fin de sware, bon apeti si zot pas atab. Nou pou retrouv zot for probableman vandredi avek enn nouvo lemision, avek enn nouvo tem. Mersi e orevwar.